Ani ward ni borok rok chwng bai swkang malainai, salainai, chwng bo kamno swkang khaina nangnai, bobo bisi bises joruri, abono chwng salai, tarpore chwng khlailainai, uansuklainai. Tai aboni pore tamo, mane, tam plan tong aboni pore, mane, para para gurman pore tam plan tong? Swkang naigranai ta chwng, lama rok, drain rok, tai bata rok, twi rok, tai bo jaga street light ni problem, tamo problem, onek kichu no chwng nainai swkang nai. Ekheno hambai norokno, puila hambai rwo chini bubagrano. Bubagrano je tongma bai chwng tini soba rogo chwng bachaui chwng bachaui chini ha. Chwng jephano tongthoklaijak, ahai kheno bwskang din rogo sal rogo chini borok rokno koinai jotono thansa wngwi tongnani bagwi, kam khainani bagwi. Ei joy. Mane, tabuk chwng ahai mane para o salainai ani ward o, ani ward ni borok rokno jephano mane hambai rwo bubagrano hamjakma bagwi, obo ani joy ya, abo bubagrani joy, ani ward ni borok ni joy. Aboni bagwi chwng para o salainai, salai bo jaga tamo osubida tamo chwng khaina nang, abono chwng salai chwng kam khainai.